Anga Sri Dharmanath Ch Sangma ong·a. Anga 21 Nagwapara GDC constituency-ni MDC ong·a. Da·alo anga na·simang sakantinan, sakantiko indake mol·molatna sikenga. Ru·uta salrangna an·chingni A·chik a·songni ba A·chik jatni bang·a demand-rang ba issue-rang donga. Uko chu·sokatna gita anga sakanti MDC-rangko mol·molna sika. Maina an·ching sakantian A·chik jatna, A·chik a·songna kamko ka·na ine an·chingko seoke watataha. Uni gimin an·ching hai sakanti MDC-rangko anga mol·molna sikenga. An·ching apsan ku·monge apsan ja·kuko ga·na ine anga A·chik jatna seoka man·e re·bagipa MDC-rang baksa ku·monge anga da·alo CEM post-na nomination file-ko ka·aha. Uni gimin ka·rimska MDC sakantikon mol·molenga. Hai an·ching apsan ku·monge vote-rangko on·e A·chik a·songna ba A·chik jatni dingtang dingtang issue-rangko chu·sokatna ine apsan krimko ong·e kamko ka·na ine anga na·simang sakantikon mol·molenga.